Dáme. Šupirupi, tu, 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 šupirupi, tu, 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 tu. Mara! Mara! S Bohom, už je doma. Žádná krásná víla! Čo si mi ty dávajla? Kaká, zase aj balí. Ale, píče, si je brutá, pomôž mi. No jak... Hrajte. Ali! Vstávaj, vstávaj, vstávaj. No vládni, kde je tá rúra? Ne, Jožko. O, ako ty smrditá, skurvená, spičená hlava. Ja musím oprať. Jožka, žiješ? Jožka! Však čo si s tebou neužijem, poď. Ty devko. Zase tak ponajebaný. Veš, piču ty pán, Mariu, takú ti jebnem. Kde má ten nož do piče? Kde ho má? Tu je. Zase čo robíš? Nevidíš, ko však ležím, neodpočívam. A čo máme jesť? Otvor ty kokot chladničku, ani ty nerobíš rád. To aké zbytočnosti sú tu? A zás ma sere ten pán. Nič tu není. To aká piča. Aj ty, uli do piče. Mrazaku teda nemáme moc placu. Do piče, zase to zaseklo. Koľko drešlí, vyjevaj. Otvor sa. Kacne čo hovorí. Otvor sa. Jebem na to. Jeden ide do piči. Aj ty si chudá. Čo sa pozri, ak sa mi nastav svoju jebanú rída. Zase si sa netra... Aj, raz, dva, tri. Aj tú hlavu, vypavi. Ešte to tak chlpaš tu bude, nečkaj, chytím ten nož do ruky. Ale do tebe aj doplazím k tebe. Dobre. Ideš na tak už. Čo? Chláš pojebaný. Znaš ti baš rat? Jaké sú úplne ponaučenie! Nezabijajte svoje deti!